Mwega. Ibwega nontu bwa wega bwaku na kiao giaku kiria kingite iguru ria maisha jetu, Mwathani wa kiao. Rukiri rurwega itukwira ibwega, ambaniria na bautwi ntuku iji ya narua, Jesu mwega. Tukiromba withirikua bwaku na inya yaku gatigatine getu nontu bwa ruteto rwaku. Bibilia imbirite, Mwathani Baba, utitumaa ruteto rwaku utheri, no mwanka rwite ngugi iria urutumirite, Jesu mwega. Ikio Baba wa kiao ngukwambararia rukiri rwa narua ugantumire ja kiathagi giaku, Jesu mwega, kenda ngakinyira o muntu wonthe kuringana na uria ukwenda amenya, Jesu mwega. Ndarikia mantu jonthe, ngagukatha na ngagutia. Jukia kaanya mutano wa Murungu tukiambiria ruteto rwaku, ujukie kaanya mathuganione jetu, nkorone cietu na moturone jetu. Ibwega Mwathani, nontu twaromba twirigirite ugetane na bautwi section ii yonthe, natwi tukutharime na tugutie nontu wi Baba na wi Mwathani. Amen, amen. Ibwega mutegeri wetu wa weru, nontu Mwathani kwiu akwenda tumenya narua. Thimu yetu ya narua ni umiria na ugite inya, nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Riria Bibilia yaandikawa, Mwathani naiji baatwi tugakurukira mantu jamaingi, na ikio giatumire aandika maandiko ja gwikaira Akristo inya uuni na ugwe, kenda tukethirwa twina inya gutoria rugendo ruru rwa mwoyo jwa kenya na kenya. Ndienda kuthoma kithomo kiumite ndene ya iuku ria Joshua. Joshua ni 1 twambiritie, 1 tutigire 9. Na nkambiria kuthoma Mwathani agintethagia. Kurakara atiri, riria Musa nthumba ya Mwathani athirie gukua, Mwathani araria na Joshua mutaana wa Nuni, uria wari mutethia wa Musa, aramwira atiri, Musa nthumba yaku agukua, Musa nthumba yakwa agukua. Untu buu ukira uune Jorodani gwe gwengwa na kirindi giki kionthe, bwite bukinye nthi iria nkabaa, miejane kiri aana ba Israeli. Na ri, o antu onthe aria bugakinyithia ikinya ria maguru jenu, nkabwao, o ta uria ndatwire na Musa, o ta uria ndatwire na Musa. Atiri, kuuma buri na Lebanoni iji, o gukinya muuro juria munene jwitawa Fariti, na nthi yonthe ya Hiti, o mwanka gukinya iriene riria rinene ria ruteere rwa mathuiro ja riua, nio nkabwa ikaa mianka yenu. Gutikoronora muntu kinya umwe wa kurungama mbere yaku matuku jonthe ja mwoyo jwaku. O ta uria ndatwire na Musa, nou ngakara amwe naagwe. Gita inya na umiirie bwega, untu gwe nigwe ugatuma antu baba bagaa nthi iria ndaciitirie beethe bao, ndirabeera ati nkabaa. Bunka gwe gita inya na umiirie mono, nikenda umenyagiira kuthithia o uria watho bunthe bukari buria Musa nthumba yakwa akwathire uthithagie. Ukorwo eja kugaruka ruteere rwa urio kana rwa umotho, uma kiri bu, nikenda ukagita uume bwa kuumbana o guntu kunthe kuria ugeetaga. Iuku riri ria watho, nteto ciario igatiga kwarua ni kanyua gaku. Thugaanagia mantu jario muthenya na utuku, nikenda ukamenyagiira kuthithagia o ta uria mantu jonthe jaria jaandiki ku jakari. Amu nirio ugakara na amunya njirene ciaku, na ningi ugakara na uume bwa kuumba mantu jonthe bwega. Anga ni teni ndakwatha, gwe gita inya na umiirie mono, ukoromaka kana uguaa, nikwithirwa Mwathani Murungu waku ageetania naagwe o antu onthe aria ugeetaga. Thome basi ingi yumite ndene ya Isaya, Isaya 41 kwambiria gacunchi ga 10, ukorokira tontu ndi amwe naagwe, ukororigara nikwithirwa ni ndi Murungu waku, ngagwikagira inya, ngutethagia gwe, na ngakugwataga na njara yakwa ya urio iria ya uumbani. Atiri, baria bathuuraga nigwe bagikuthangaga, bagacokerwa ni nthao na bamake, bagakara ta gutibio, bau batangurutanaga naagwe bakarima. Baria barujaga naagwe ukabacwaa urege kubona, baria bakwithukagira ndwaa bakaa utheri, bagakara ta gantu karia gatio. Amu ni Mwathani Murungu waku, ngakugwata njara yaku ya urio, nkwire atiri, ugakira, ni ngagutethagia. Ibwega, mutegeri wa Weru, nontu Mwathani gakwaria na uni na ugwe ntuku e naarua, akiendaga tumenya ati ari amwe na bautwi, akiendaga kumenya ati utige gukira rungu rwa riua, akiendaga kumenya ati tuti inya yetu twingwa, indi nwe utwejaa inya ya kuumbana. Na ikio Bibilia yatwira igiita riria Musa nthumba ya Mwathani yakuire, araria na Joshua, akimwiraga, "Nandi tontu nthumba yakwa Musa agukua, uuni nandi ga nkugwata njara nikenda ugatongeria aana ba Israeli boomba kuuna beeta Kanani na aria ndabathite." Na imbira Mwathani bwega nontu natwikaira inya. Na inya igiita riu ria aana ba Israeli atabatiganairie nontu nabekaire inya. Na areera Joshua, "Ithuranire gwe wengwa na aana ba Israeli nikenda bukoomba kuuna Jorodani, bwite Kanani na aria uuni mbubangirite bugakara." Na inya bautwi turi Akristo na turi rungu rwa riua, itubaterie kwithirwa tukibangaga rugendone ruru rwa gwita iguru, o ja uu Mwathani eeraga Joshua, akamwira, "Ugwe na aana ba Israeli, ithuranireni bwega, nontu naiji nabetirite Jorodani, kwina mang'ang'iri na kwina mantu jangi gatigatine ka ruuji ruu betirite." Ikio giatumaa Mwathani abeera, "Ithuranireni bwega." Kinya bautwi rugendone ruru rwa gwita iguru Akristo, mbijite o kwira mutaana o baba na mwari o baba guntegete, ati kwina mantu jamaingi jaria tukurukira rungu rwa riua, jaria tukurukira twitite iguru riri twiriritie gwita, mantu ja momo na mantu ja gutwatikania. Indi Mwathani ari kwira, "Ithuranire bwega, nontu kwina mantu jaja ja mbere yaku." Mwathani areera Joshua, aramwira, "Nandi, o uria ndaari na Musa, nou ngeetania na ugwe. Na aria kunthe bugakinyithia kuguru kwenu, nkabwao." Mwathani naarua agukwariria gwe mwendwa, mutaana o baba na mwari o baba untegete, agikwiraga na gutegete, withuranirite o withuranirite, rugendo ruria rwina mathina, uju wina mathina, kwina mpinga inyingi iria ciukwingira mantu. Mwathani ageetania na ugwe o ja uria aari na Musa. Mwathani agagwikira inya. Na iki giatumire eera Joshua, "Gita inya na uumirie nontu ntigutiganiria. O ja uria ndaari na nthumba yakwa Musa, uu niu nkeethirwa ndi amwe na ugwe." Kinya ugwe Mwathani naarua ari kwira, "Itikumakania. Witite wethira kwi ruthingo rwi mbere aria witite, na waga wirigiro na waga inya." Mwathani rukirwa naarua agagwikira inya agikwiraga atiri, "Gita inya na uumirie nontu ndi amwe na ugwe." Ugatinda kunogua ija ria antu bakwaria, ugatinda kunogua ija ria antu bagwikirite. Gita inya na uumirie na ugite inya inyingi, nontu Mwathani ariuga atiri, "Uuni ngetanagia na baubua o kuria kunthe bugetaga." Niu eeraga aana ba Israeli. Na mma Mwathani wetu, nontu no kiao neetanitie na aana ba Israeli. Na kethira neetanitie na aana ba Israeli, abagwete njara uu abagwete, kinya ugwe uti nkanja ari amwe na ugwe. Magiita jamaingi kana igiita riria turi, rina kwinyirika gukwingi, rina kwaga inya gukwingi, rina kwaga wirigiro bubwingi, indi rukirwa naarua Mwathani antumite ki ugwe. Ambira nkwire ugite inya, tiga kwaga inya, tiga gukinya mwisho, ambiriria au na ugite inya, nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Na iki giatuma Mwathani enderea kwira Musa, amwira atiri, "O ta uria Musa akwathire uthithagie, o ta uria Musa akwathire witage, iuku riri ria watho, mantu jaria jonthe jariritue iukune riri ria watho, jakathukana na ugwe. Kanyua gaku igaturage gukungwira Mwathani." Naarua mbijite o kwira muthikiria wakwa, wambikie kwithirwa kwiria wathomaga Bibilia, wambikie kwithirwa kwiria watumikagira Mwathani na inya, indi uraga inya, na nkoro eku irakua, uraga wirigiro na uratiga kuthithia mantu jaria wathithagia. Mbijite o kwira ukira naarua, nontu Mwathani ena inya ya gugutongeria. Mwathani ena inya ya gukugwata njara. Mwathani ena inya ya gwikira maguru jaku inya kairi. Mwathani ena inya ya gwikira nkoro eku inya kairi. Nontu nwe utwira atiri, "Ntikabutiganiria na ntikethirwa ndi kuraja na baubui." Ingukatha Mwathani, nontu atitutiganiria, atethirwa e kuraja. Kinya riria ugutegeera ukoona jaka eetire kuraja, mbijite o kwira Mwathani oku ati kuraja, ari kwira, "Gita inya na uumirie, ukiira wambirie gwita, nontu ari amwe na ugwe." Ingukatha Mwathani, nontu ariuga atiri, Mawatho jonthe riria jaandiki iukune ria Mwathani, jathingatire, nontu igiita riu ukajathingatira uria kwagirite, ugakara na munya njirene ciaku cionthe. Ombikia kwethirwa mantu jaku jangaratanire, ombikia kwethirwa mantu jaku ijaumire njirene uria wendete. Ikwethirwa mawatho ja Mwathani no jatiganiritie, no jatiganiririe. Mbijite o kwira atiri, warega kuthingata watho bwa Mwathani uria bukari, warega kuthingata uria Bibilia ikuuga, njira ciaku itethirwa ciina munya kinya ndaika imwe. Mantu jaku jatethirwa jena kuumbana. Mantu jaku jatethirwa jakiendereaga uria wiri wendekia. Kiria mbijite o kwira, cokera rutetone rwa Mwathani. Cokera utugine bwa Mwathani. Irigira Mwathani wenka, na irio njira ciaku ikethirwa ciina munya. Batwi twingwa turi Akristu, turi antu baria baiji Mwathani, itwagite njira, ituregete kutumikira Mwathani urendete, na mantu jetu jakara jatigwita bwega. Mbijite o kwira atiri, Bibilia iriuga atiri, riria ukathingatira mantu ja Mwathani, na uthingatire uria endete, njira ciaku cionthe ikethirwa ciagiri, mantu jaku jagetaga uria wendete. Bibilia iriuga, nirio njira ciaku cionthe ikethirwa ciina munya. Na munya ikwithirwa Mwathani ari amwe na ugwe. Weta ukenderwa, weta mantu jaku jonthe jakethirwa jakiendairwa, na jethirwa jakiendairwa ugakinya aria wirirairia gukinya. Bibilia iriuga atiri, "Anga ni ti ni ndakwatha, gwe gita inya, umiirie mono, ukoro maka kana uguaga, nikwithirwa Mwathani Murungu waku agetanagia nagwe o antu onthe aria ugetaga." Batwi twingwa itwirujaira na miiri yetu na tukairuira na njara cietu. Indi ntuku ya narua mbijite o kwirwa utiumba. Tiga witanie na Mwathani. Bibilia iriuga, "Anga ti ni ndakwatha, ndakwira ugite inya, umiirie na ukagita uguaa, kinya beja bakari, kinya barungama mbere eku bena inya atia, umiiria na ugite inya, nikwithirwa ni Mwathani Murungu waku, ngetanagia na ugwe o antu onthe aria ugetaga." Ngugine ciaku agetania na ugwe. Mantune jaria uthithagia agetanagia na ugwe. Kinya nja eku agetania na ugwe. Nontu ariuga atiri, ukagua. Kwombika kwithirwa utegete wona aana baku ibakinyite mwisho. Kwombika watega wona family eku nikinyite mwisho. Kwombika watega wona ngugi eku nikinyite mwisho. Narua mbijite gugutumiria gwe untegerete nkwira, ukaaga inya. Tiga ku give up. Menya Mwathani ariuga, "Ngetanagia na ugwe o guntu kunthe kuria ugeta." Mwathani wetu teka atiji ngugi iu aria ikinyite, na waigua jaka ukinya mwisho. Mwathani wetu teka atiji family eku uria ikari mwanka au. Kwaga thiri kuria kwi nja iu, igukwagitie inya. Mbijite o kwira, gita inya narua nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Gita inya narua mwari o baba na mutana o baba nontu Mwathani ari o gugwikira inya. Umbika kwithirwa ukugerania na mantu jamaingi jarema. Ita mbere Mwathani. Mwire Mwathani narua nontu ukumbariria. Wambira ngite inya na mpumirie. Utigantiganiria na utikethirwa wi kuraja na uni. Mbikira inya itu Mwathani wa kiao. Nikenda nkomba gutoria rugendone ruru. Nikenda nkomba kugita inya. Nikenda nkomba kugita wirigiro. Babaingi betu ibakinyite mwisho, na bebera utugi bwa Mwathani. Narua mbijite o kwira, cokera utugi bwa Mwathani, nontu nio kwina munya jumwega, nontu nio kwina gwita na mbere, nontu nio kwina gukara bwega. Tiga kwaga inya mwendwa. Tiga kwaga inya mutana o baba. Kwombika kwithirwa igita ri ngugi icikarite buthuku, ngugi iciagite mucemo, indi Mwathani wetu agaciikira mucemo. O ja uria eekire ruuji ruria rwa Israeli rwari na cumbi, rwari na ng'ana, aragera tucumbi na ruragita mwoyo kairi. Narua mbijite o kwira, gita inya. Tiga kwaga thiri. Tiga kwaga inya, nontu Mwathani wetu imwitikikua. Bibilia ndene ya ibuku ria Isaya iriaria ikauga atiri, "Ugakira tontu ndi amwe na ugwe." Mantu jamaingi rungu rwa riua ijatwikirite uguaa. Mantu jamaingi rungu rwa riua ijatumite twethirwa tutikwona toro. Mbijite ukwira ukaaga toro, nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Igita ri cukuru icoki Njumaine, igita ri aritwa bacokete ruuju, babaingi betu batamama kiumia giki. Mbijite ukwira naarua mama bwega, nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Na iji gukira gwaku, na iji kumama gwaku, na iji ngugi iria witaga. Na ikio giatuma ntuku ya naarua akwariria akwira atiri, ugakira tontu ndi amwe naagwe. Ukararigara na kwithirwa ni ndi Murungu waku. Mwathani naiji kuria na kunyua gwetu, naiji kumama na gukira gwetu. Ibatwi twitungurumanagia na mantu ja nthiguru iji, tugaciagia thiri twingwa, nontu guti bio ugwe wengwa umba gucia, guti untu ugwe wengwa umba kwithithiria Mwathani atio. Nwe inya yaku, na nwe wirigiro bwaku. Na ikio ntuku ya naarua ndeja gukwira gwe unthikirite. Mwathani ari amwe na ugwe. Kinya riu utikwona kwina murango juruguki, Mwathani akarugura iguru riaku na agucugurikire. Nontu arikwira, agakugwata na njara yawe ya urio, agutethagie na agwikire inya. Ombika kwethirwa murimo ijukunyamaritie. Ombika kwethirwa kwi mantu jamaingi jakunyamaritie. Agakugwata na njara yawe ya urio ya inya, iria ina umbani, iria ina kuthithia mantu jamanene, acoke agutethie au ukwona jaka guti wirigiro. Batwi na bwetu twingwa uuni na ugwe, guti u tuumba gwitethia, guti u tuumba kwithithiria, Mwathani atio. Na ikio giatuma atwira atiri, baria bathuuraga nigwe bagikuthangaga, bagacokerwa ni nthao. Antu babaingi ibatumite maisha jetu jethirwa je jamomu. Na ikio mbijite ukwira antu bau, Mwathani ariuga atiri, bagacokerwa i nthao. Bakarima na baure buru, ukabacwaa na utibona. Niki? Ikwethirwa Mwathani ndwaa cietu akaturwirira, iria twiji na iria tutiji. Mwathani wetu imwitikikua, aturujagira kinya tumami, atuthithagia mantu kinya riria tutiji. Na ikio giutuma nkwira, tiga kumama, kurara utimami, tiga kurara utitoro, i mantu jaria uthithagia jakarega gukara bwega, nikwethirwa Mwathani ariuga ari amwe na ugwe. Mwathani ari o gugwikira inya, ari o gugutethia, nontu no kuuga ndene ya Bibilia. Bibilia ikenderea igatwira, baria barujaga naagwe, ukabacwaa urege kubona. Baria bakwithukagira ndwaa, bakaba utheri, bagakaraga ja gantu gutiko. Amu ni Mwathani Murungu waku, ngakugwata njara yaku ya urio, ngwikire inya na ngutethagie. Inkathaga Mwathani, imwiraga ibwega nontu imwitikikua. Imwiraga ibwega nontu guti u atiumba kuthithia. Na ikio giutuma mbija naarua nkwira atiri, nthiguru ya nandi, maisha ijamomu mono. Nthiguru ya nandi, itwagite inya, na itwagite wirigiro. Indi ona ri mantu jau jario, mbijite ukwira wi Mukristo, mbijite ukwira gwe wirigaire Mwathani. Bangi bakiuga uria bakuuga, tiga kuugaga u. Testifyaga uuge Mwathani wetu imwitikikua. Guti metha atiumba kugarurania, guti untu atiumba kuthithia, nontu ukethira neetanirie na aana ba Israeli, arabeera, arabapromesera antu a gutuura, na nyuma aracoka arabakinyithia ki ntuura iu. Niki ugwe atigukinyithia aria wirigirite? Niki ugwe atikwaa biria wendaga? Niki ugwe atikurungamira uria wendaga? Mbijite ugwikira inya naarua nkwira atiri, ithuranire utuurone bubu. Ona ri bwina difficulties, ona ri bwina mantu jamomu jaria babaingi betu baremi kuumiria, babaingi betu baraciikira mirigi nontu bwa thina iria bakurukira. Nja inyingi cikaga thiri nontu bwa mantu jaria jomite. Mbijite ukwira, Mwathani nategerete ona mantu jaja jonthe. Na ikio giutuma atwira twithuranire utuurone bubu, twithirwe tumwirigirite, twithirwe twikite nkoro cietu ari we, twithirwe twikite ngugi cietu njarene ciawe, nontu njara yawe ya urio ina inya inyingi, ina umbani bubwingi, na ina utethio bubwingi. Mbijite ukwira, tiga gwitijira, tiga gwitijira, nontu Bibilia iriuga atiri, ona ri riria ukathangikagua, Ona riria ukathithairua mantu jamomu, utitijaira. Mbijite ukwira ugaitijira. Nikwithirwa magiita jonthe Mwathani ari amwe na bautwi. Mwathani ari o gutwikira inya. Mwathani ari o gukugwata njara. Mwathani ari o gugucokeria gikeno kairi. Mwathani ari o gukwangura methori. Gwe uririte miaka imingi. Gwe uririte igiita ririnene. Mbijite ukwira Mwathani agakwangura methori. Mwathani agagukiria na utirira kairi. Rwimbo rwina rukauga, "Usilie sana," kana ukarira mono, nikwithirwa jaja i mapito na jagakinya mwisho. Wombika kwithirwa uririte miaka imingi, uriuria Mwathani oku ina aetere. Ikio giatuma Mwathani aria naarua akwira ugakira, ukarigara na ukagua, nontu ndi amwe na ugwe. Gita inya mwendwa, umiria jaria jonthe ugukurukira. Teka Mwathani atiji ngugi cietu indito. Teka Mwathani atiji mantu jaria tukarite tukurukirite. Mbijite ukwira, gita inya na umirie. Niu Bibilia yakwira ntuku ya naarua. Akwira nwe Mwathani waku. Akwira nwe Mwathani Murungu umunene, uria uthithagia jaria antu batiumbaga, uria utongairia baria itumuumu na ithua, na akabekira inya, bakomba utuura kinya baria bena inya batikumba kuthithia jaria bakuthithia. Mbijite ukwira naarua, wombikia kwithirwa kwi wonje bwekirwe ndene yaku i mantu jaria ugitirite. Rugendo ruru rwa iguru rurenda kuumiria gukunene. Rugendo ruru rwa iguru rurenda kugia inya gukwingi. Nontu ukethira Joshua atoomaniririe na aana ba Israeli, ona ri ibaari na mantu jamaingi jaria bathithagia njirene iria beetirite. Indi Mwathani naiji mantu jaa jonthe jakethirwa jario. Ikio giatuma amwira Joshua, ugwe na aana ba Israeli, ithuranireni. Naiji rugendo ruu irwari ruruumu. O ja uria rugendo ruu rwa matune ruri ruruumu ki babaingi. Mbijite ukwira rugendo ruu ti ruruumu. Wirigirite Mwathani, utegete Mwathani, nontu teka kwi bu bwaku bunga ukaithithiria, Mwathani nwe ukethairwa agutongeretie, Mwathani nwe ukethairwa agigwikaira inya, Mwathani nwe ukethairwa akugwete na njara yawe. Bunka aki warumira ruteto rwawe, warumira maathana jawe, warumira uria rukuuga, mantu jaku jonthe jagakara bwega, ukeenderea na ukatharimwa, ukathithirwa mantu jamega na jamanene, jaria uti imagine. Bunka aki womiria mathina, womiria mantu jaria jonthe tukurukira, womiria kwarirua buthuku na gutegwa buthuku. Karaga nkira antu nkabera atiri, ukanoga i jaria jonthe jaragua nyuma yaku, ukanoga i jaria jonthe ukomba wona ukathithirua nyuma utiene. Kutharimwa kunthe na gukara bwega kunthe imbere ya metho ja antu bau. Na ikio giatumaa Mwathani amenya mantu jaja jakethirwa jario. Akwira, umiria, ugatinda gutega nyuma utega imbi yaragua no. Ugatinda utega nyuma uciuria imbi discuss ona au nyuma eku. Kiria kirio, wirigiro bwaku bunthe bwike ki Mwathani. Agakurwirira, agagwikira inya, agakugwataga, kinya riria ugwa agagukiria, kinya riria ukinya mwisho akambiria, nontu Ngai wetu i mwitikikua, Ngai wetu no kuumbana, Ngai wetu no kuthithia mantu jaria baatwi tingwa tutiumba. Na ikio mbijite o gwikira inya nkwira atiri, gita inya na umirie. Antu bario, mantu jamaingi jario, indi urirwa bau bonthe bagacokerwa i nthao. Na bagakara jaga antu utiko kai mbere yaku. Wombikia kwithirwa uri boona thaa ii, ukoona bari antu banene, ukoona bari antu utiumba. Indi Mwathani ena inya ya kwinika antu bau bonthe. Bau bakuthangaga, bau bakwithukagira, bau bagukairia ndwa, akabenika, agagwikira inya, na ukombana, bakethirwa bena ukuuji bwaku bwa kuuga uria Mwathani athithagia. Bibilia, Mwathani arera Joshua, aramwira, "Gita inya na umirie bwega, untu gwe Gita inya na umirie bwega, untu gwe nigwe ugatuma antu baba bagaana nthi iria ndaciitirie beethe bao, ndirabera ni nkabaa." Ugwe Mukristo, mwari o baba, mutana o baba, gwe igwe ugatuma family eku ikara bwega, gwe igwe ugatuma aana baku bakinya aria babaterie gukinya. Kwaigwa ugatuma antu benu bokirua na bakara bwega, bwagite inya na bwomiria, nontu Mwathani ena promises. Mwathani ena mantu jaria atwikirite, jaria batwi tubaterie gukinya kijo, jaria batwi tubaterie kwithirwa tuja kumbatite njarene cietu. Ugwe na uni, itwi tugatuma mantu jau jakinyanira, itwi tugatuma mantu jau jakara bwega uria twendete. Twathithia atia? Twagite inya na twomiria, tweka wirigiro bwetu ki Mwathani, twakarega na ruteto rwa Mwathani utuku na muthenya rutikuuma tunyuene twetu. Magiita jau, iria mirango yetu ikaruguka, iria iguru rietu rikaruguka, iria araika betu bagatuma gutushughulikira, nontu Ngai wetu imwitikikua. Naarua mbijite o kwirwa, gita inya na umirie, nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Babaingi betu ibarigaga kumenya Mwathani no arege guciumiria ki ugwe wengwa uu, indi agaciumiria mantune jaku, akethirwa akijabangaga ewe, akethirwa agikubangaira kinya riria utiji. Kwou mbijite o kwira atiri, teka ukoona Mwathani kunuu na metho, indi ngugine ciaku, kiri aana baku, kiri family yaku, kiri antu baria bwitanairia aba ngugi, Mwathani agethirwa agiita ngugi gatigatine kao. Mwathani akethirwa akirungamaga na ugwe. Mwathani akethirwa agikuthithairia jaria ugwe wengwa utikuumba, nontu imwitikikua. Naarua gita inya na umirie. Ira Mwathani akugwate njara. Ira Mwathani akumbanire. Ira Mwathani etanie na ugwe. Naarua nkwijite o gwikira inya wi muciari. Gwe wina mwana ucokete Jumaine, nwagite wirigiro, utina njira iruguki. Mbijite o kwira kiumia kia ruuju, itikumakania i ntuku imwe itigere. Mwathani agitaga njira aria gutina njira, agaita kithima rwanda ruria antu batithirwa bena wirigiro. Gita inya naarua, mwire Mwathani ndikugita inya, nikenda Mwathani urugura mirango ekua, nikenda mantu jakwa jaikinya Jumaine, Baba mbithirwa ndi ukwona, na Ngai wetu agaguturira kithima rwanda. Hau ukwona gutiumbika, Mwathani agakumbithia, nontu Ngai wetu imwitikikua. Aciari, tugiteni inya, tumenye teka kwi bu tuumba twingwa, teka tuumba ukaria aana baba betu, indi Mwathani wetu nontu imwitikikua, agatukariria na bagakinya na aria babaterie gukinya. Igiita ii rikari uria rikari, indi mbijite o kwira atiri, Mwathani naiji igiita irikari uu rikari. Nikio giatuma akwira, umiiria, gita inya, nontu ndi amwe na ugwe. Ikinya rionthe riria ukamake, Mwathani ari amwe na ugwe. Ngugi iria ugeeta gwita ntuku ya ruuju kana kiambiriria kiumia kia ruuju, Mwathani akamiumbanira, nontu ariuga o ikinya rionthe riria ugatagaria, ngeetania na ugwe. Njara eku aria yonthe ukamitamburukiria, nkamitharima na nkwe kwenderwa. Nandi Mwathani kwenderwa kwawe kuri iguru riaku. Kwenderwa kwa Mwathani kwi amwe na ugwe. Na imbiji Jesu wetu imwitikikua. Njira ciaku igite munya watumikira Mwathani. No enda watumikira watho bwawe uria bukuuga, mantu jaku jonthe jagakara bwega. Muthikiria, ntuku ya narua Mwathani niu akwendete umenya uu. Akwendete umenya umirie, ukagita ugua, ukaigua ukimaka, ukaigua ukinyite mwisho, nontu aikwira ndi amwe na ugwe. Antu ba nthenu no bagutiganirie. Acore baku baria wendete mono no bagutiganirie. Antu baku baria ukaranagia abo mono, igiita riria ukubenda, no ubacoo ubage. Indi Mwathani ariuga, ndi amwe na ugwe. Kugwate na njara yakwa ya urio, ngwikire inya, ngwitithie na mbere, nkwendere na njira cionthe, nkurugurira mirango yonthe, naagwe uture gunkumia. Ingukatha Mwathani, nontu atigatutiganiria, atikethirwa e kuraja na bauti, atikethirwa aminchitie metho jawe nontu bwetu, na inya mwangata jwawe jutikorwa kwia gututharima na gutugita mantu jamega. Kwou mwendwa wakwa, gita inya na umirie, umirie ari Mwathani, nontu wirigira bunthe twabwika ki Mwathani, mirango yetu ikaruguka, na mantu jetu jakare uria twendaga, kugwirua gwetu gucoke ki bautwi, wendo bubwingi bucoke ki bautwi, Aria tukwenda kumwona, tumwone na njira ya mwanya, natwe tukamutharima. Igukatha Mwathani nontu bwa ruteto rwawe. Na imbiji ntuku ya naarua, umbikia kwithirwa nukare au, nukwagite inya, nukwagite wirigiro, nutegete wona mantu jaku jonthe jatitite bwega, ndeja gukurikania Mwathani ari amwe na ugwe, akugwate njara yaku ya urio, agwikire inya, agutethagie, na akuruguraire mirango iria Nkoma akarite aingite. Babaingi betu mirango yao nikarite iingi, baruga ciao icikarite ithomi buthuku. Naarua baruga ya Mwathani nithomwe bwega ki ugwe, nontu ari amwe na ugwe. Ugitagaria ikinya rionthe riria ugatagaria, Jesu o mwoyo arogita kwithirwa ari amwe na ugwe, arogita kurugurira mirango yonthe iria ikarite iinganite, agakwaramiria mianka yonthe iria ikarite icitimari, nontu Jesu wetu imwitikikua. Jesu wetu Mwathani, Jesu wetu no arugura njira na aria batwi tutiumba kurugura. Babaingi betu ibageranitie na mantu, na bakinya mwisho. Naarua mbijite o kwira bugerie kairi, nontu Mwathani ari amwe na ugwe. Ugeretie ngugi maita jamaingi, na wageria yarema. Mbijite o kwira miambirie kairi, nontu Mwathani neetanitie na ugwe o ja uria eetanitie na Musa. Ombika kwithirwa aana baku ibageranitie na mantu jarema, naarua iria Mwathani akurugura njira ciaku, naarua iria Mwathani akurugura uturo bwaku, naarua iria Mwathani akurugura family yaku, naarua iria Mwathani akurugura mantu jaku jakara bwega, jambirie kairi, nontu Mwathani akwira umiiria na ugite inya, nikwithirwa kunthe kuria ugetaga, ngetanagia na ugwe. Nkethirie ndiuga atiri, Mwathani arikwira atiri, anga ni, teni ndakwatha, gwe gwita inya na umiirie mono, ukamaka kana ugua, nikwithirwa Mwathani Murungu waku agetanagia o naagwe o antu aria onthe ugetaga. Buu i watho kuuma kiri Mwathani. Aikuuria, anga teni ndakwatha? Anga teni ndakwira ugite inya na umiirie? Ukagua kana umaka? Nikwithirwa ni Mwathani Murungu waku, ni ndi na inya yonthe. Menya tukeerewa Murungu wetu uria ang'ana, na uria ena inya ing'ana, tutikara kumaka, tutikara kwaga wirigiro. Kiria tubaterie kwithirwa twi nakio, ikumwirigira nontu no utira tugite inya na tumiirie. Nikwithirwa antu aria onthe tugetaga, agetanagia na bautwi. Ngugine iria tugetaga, Mwathani wetu agetanagia na bautwi. Ti ngugi iria tugwitira Mwathani cia kanisa, agetanagia ari amwe na bautwi. Igiita riria twota gucwa tukabionaga, na igiita riria tukaringaringa murango jwawe agaturugurira, na igiita riria tukamwirigira mantu jetu jagakara bwega. Na ikio ndakwira mwendwa wakwa, narua ndakwira atiri, itira watho bwa Mwathani, itira ruteto rwa Mwathani, nagwe njira ciaku cionthe ikare na munya. Kwenderwa gwaku kunthe kwithirwe kuri iguru riaku. Na imbiji Mwathani agatutharima na agatwika mantu jamega. Ibwega, ncokerie kairi mbuge, riitwa ni Agnes Omutwiri, kanisa ni AIPCA Kianjuri, Saint Francisco, ndi mutumiria wa kanisa iu. Nkithiria, ndikane archdeacon wakwa, ai Nakuru, Moses Kimathi na mwekuru wawe Irene na aana bawe, na pastor wakwa Kelvin, na family yakwa yonthe ya San, na family yakwa ya Nari, na aria mpumite, na Akristo bonthe ona aria bari, Mwathani o mwoyo arakara kubutharima na kubwika mantu jamega. Mbuge ibwega nontu narua Mwathani otwariria, aariria uuni na ugwe, akwira, umiirie na ugite inya, ukagua kana umaka, nontu agakugwata na njara yawe ya urio. Agwikire inya, acoke agutethie, acoke akumbanire, na agwitithie na mbere. Ibwega, Mwathani akwaria na uuni na ugwe, na imbiji gwitira kwambiria kiumia kia ruuju. Ugeetira inya iu, ugeetira Mwathani uu, ugeetira wirigiro buu, na Jesu o mwoyo arogita kubutharima na kubwika mantu jamega. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ibwega, gatucokie nkatho. Baba umwega, Ithe wa Mwathani wetu Jesu Kristo, itukwira ibwega nontu bwa wega bwaku na kiao giaku. Ibwega nontu bwa ruteto rwatu rwa gutwikira inya ruria waria na bautwi. Antu babaingi no bethirwe ibaragite inya. Antu babaingi no bethirwe ibaragite wirigiro. Antu babaingi no bethirwa ibaragite njira, indi naarua ukwija kuba njira ingi injeru. Naarua ukwija kuba wirigiro bungi bubweru. Naarua ukwija kubekira inya ingi injeru. Naarua ukwija kubatethia Mwathani. Naarua ukwija kuba umani Jesu mwega. Itikumakania antu bao barwite nabo bung'ana. Itikumakania njira ciao cingi ni antu bao bung'ana. Indi naarua Jesu weta kubacokerithia nthao antu bao. Weta gwikira inya antu baku. Weta gwikira wirigiro antu baku. Weta Baba kiao kuba kuumiria gukwingi. Igita ri cukuru icoki Mwathani wa kiao. Ndigukiria aciari bonthe njarene ciaku. Ndikwaria kitharimo giaku iguru ria maisha jao. Ndikwaria kitharimo giaku iguru ria ngugi cia njara ciao. Ndikwaria kitharimo giaku iguru ria mantu jonthe jaria bathithagia. Ndethia ciao na biria bionthe ubatharimite nabio, nikenda aana bagacoka cukuru bwega, natwe Baba tukutharime na tugutie na tukwambararie. Ibwega nontu bwa aana betu Jesu mwega, baria bacokete cukuru kuuma ruuju Mwathani wa kiao. Tubakunika na tharike ya gaturume Jesu mwega, nikenda ugetania nabo barabarene iria cionthe bagatumira. Araika baku barogita kwegera njira cionthe Mwathani wa kiao. Babakinyie macukuru jao bakari bwega, natwe tugukatha na tukumie. Na inya riria bagakinya cukuru ciao Jesu mwega, twaromba thiri yaku na ukiri bwaku. Twaromba kuumana gwaku na ukaria bwaku. Twarega irundu bionthe biria bitumaga macukuru jetu riitwene ria Jesu Kristo. Twaria ugwe wenka ukarungame na ukae Murungu. Natwi Jesu tutiurirua kutharima na gugutia. Ibwega nontu bwa weru fraternity Mwathani wa kiao. Iria mpete kanya gaka Jesu kurungama mathabaune jaku. Ndiromba Jesu ukabatharime, ndiromba ukabairigire, ndiromba ukabathithie mantu jamanene na jamega. Reka bagaguturire Jesu, na ubokirie from one glory to another. Ibwega Jesu mwega nontu bwa ntuku iri yonthe. Tukiendelea kwendelea Baba kiao na ruteto rwaku. Aria na bautwe Mwathani na njira cionthe injega Mwathani. Nikenda Baba ugakumwa na utiwe. Tukwenda narua Baba twamika kiri gwe. Mathaa jaria jatigere Jesu reka tukwone na tugukumie. Na ki jonthe Jesu ukambararua. Ibwega nontu bwa baria bajitue Jesu ukaboria rukiri rwa narua. Ibwega nontu bwa baria bagukwenda Jesu nontu ugatirimana nabo. Na inya baria bakwagite wirigiro, bekira inya na kuumiria, natwi Jesu tutiurirua kutharima. Ibwega Mwathani nontu wi mwitikikwa na wi Mwathani. Endelea kwithirwa wi bamwe na bautwi, ugatutiganiria na ukethirwa wi kuraja na bautwi. Nontu wi Jesu na wi Mwathani, riitwene ria Jesu mwega Baba twaromba na twetikia. Amen, amen, amen.